Ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан ӑсталӑх Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкасра пурӑнакан Андрей Чердакова ҫывӑх ялсенче пӗлмен ҫын ҫук. Вӑл чылай ҫул хӑва хулинчен хуҫалӑхра кирлӗ япаласем ҫыхать. Ку енӗпе арҫыннӑн ашшӗ-амӑшӗ те, аслашшӗ-асламӑшӗ те маҫтӑр пулнӑ. Ку пысӑкрах йӑва хурсем валли тата кӑвакалсем валли каять. Кӗркунне ҫитсен Андрей карҫинккасемпе тӗрлӗ хатӗр ҫыхма тытӑнать те ҫуркуннеччен ҫак ӗҫе алӑран ямасть. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ чӗртаварпа усӑ курмалла тесе шутлать вӑл. Килӗнчен аякра мар ӳсекен хӑва хуллине арҫын ал ӗҫӗ валли ҫителӗклӗ хатӗрлесе хунӑ. Унран хитре япаласем тӑвассине Андрей ашшӗ-амӑшӗнчен вӗреннӗ. Чердаковсен ҫемйинче ҫак ӑсталӑх ӑруран ӑрӑва куҫса пырать. Шкулта вӗреннӗ чухне атте ӗҫленине курнӑ. Атте манӑн нумайранпа мӗн ачаран тенӗ пек асат хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗ манӑн асатте асанне асаннесемпе хӑва пуҫтарса карҫинкка ҫыхнӑ пулнӑ. Анне енчен кукамай та ӗҫленӗ карҫинкка ҫыхнӑ пулнӑ тесе каланӑччӗ мана анне. Андрей карҫинккасене ашшӗ тунӑ ятарлӑ хатӗрсемпе усӑ курса ӑсталать. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ӑна хӑва хуллинчен темтепӗр ҫыхма пулӑшнӑ. Пӗри тӳркӗтеслӗ, тепри ҫаврака хатӗр тумалли. Пӗр карҫинкка ҫыхма маҫтӑра виҫӗ сехете яхӑн вӑхӑт кирлӗ. Андрей Куславкка районӗнчи Тӗмшер ялӗнчен. Ҫак вырӑн совет тапхӑрӗнче карҫинкка ҫыхассипе палӑрса тӑнӑ. Ун чухне унта хӑва хулинчен тӗрлӗ япала ӑсталакан артель ӗҫленӗ. Вӑл тахҫанах саланнӑ пулин те тӗмшерсем паян та ҫак ӗҫе туса пыраҫҫӗ. Паянхи кунччен те ӑстасем пур ӗнтӗ. Хам пӗлетӗп, Орлов Юрий питӗ хитре карҫинккасем, вазӑсем шуратса ҫыхать. Тата ыттисем те. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗрсене алӑпа ӑсталама пӗлни маҫтӑра хушма тупӑш парать. Ҫак таранччен ку е вӑл япалана ӑна тавӑрса пани пулман. Саккассем туллиех, ӗлкӗрсе пыр кӑна. Эпӗ тӗрӗссипе каласан чирлӗрех ҫын, пӑртак чирлекелетӗп. Манӑн эпилепси текен чир пур. Ҫавӑнпа та эпӗ шкултан Вӗреннӗ хыҫ, вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ниҫта та ӗҫлемен, вӗренмен. Ҫавӑнпа та ку ман чун киленӗҫӗ темелле ӗнтӗ. Чире парӑнмасть Андрей. Ал ӗҫӗ хӑйӗн пурнӑҫне илем кӳни пирки калать вӑл. Хулӑран ҫыхнӑ япалан хитре кӑна мар, ҫирӗп те пулмалла. Ӗҫе кӑмӑлпа тунӑран карҫинккасем яланах ҫыпӑҫуллӑ пулса тухаҫҫӗ. Андрей мана темиҫе корзинка та ҫыхса панӑ. Тем тӗрлӗ те ҫыхнӑ вӑл. Эп вӗсемпе питӗ усӑ куратӑп. Пахча ҫимӗҫ хуратӑп унта. Вӗсем питӗ чӑтӑмлӑ корзинкӑсем. Килте питӗ ялти пурнӑҫра вӗсем питӗ кирлӗ япаласем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пек Андрей ҫыхнӑ япаласем питӗ ял, ялсенче вӑл кирлӗ япала. Халӑхсем ыйтаҫҫӗ унтан, мӗн тӑваҫҫӗ. Яланах любой корзина ҫыхса парать вӑл. Тем тӗрлине те ҫыхиять вӑл. Андрей ҫемьеллӗ, хӑва хулинчен пӗчӗк арчасем тума пуҫласшӑн. Пушӑ вӑхӑтра вырӑсла тата чӑвашла сӑвӑсем ҫырать. А помнишь, в детстве зажигали, с тобой носились до утра, и мы порой не представляли, что жизнь была у нас мила. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.